Tamangaw awag ken kat oras alas 3 ti parbangon mangegmut samit sa miwen ni ayat. May sa papel na sirayag na sibay mo akong nana ay ayaten ka. Ding may sa amang tetken ka ket puso nga agurbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka tuy kang tamang sagi tapusong siyak tiagrayo ken ka ngamin awan kapat padang ngadat ka unggak awan makabulot ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapat padang ngadat ka unggak awan makabulod nga adakat tuy puso sikalaeng biyag ko. May saang tetken ka ket puso nga agrubab ken ka ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka tuy kang tamang sagi tapusom siyak tiagrayo ken ka ngamin awan kapat padang ngadat ka unggak awan makabulot na adakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapat padang ngadat ka unggak awan makapulot na adakat tuy puso sikalaeng biyag ko.